新しい友達。私の名前は田中健太です。先月、私はこの学校に来ました。新しい学校です。私は少し心配でした。友達ができますか？今日、教室で勉強しました。休みの時間に一人の男の子が来ました。彼の名前はアキラです。アキラさんは私に一緒に遊びましょうと言いました。私たちは外でサッカーをしました。楽しかったです。サッカーの後でアキラさんは私にジュースをくれました。ありがとうと私は言いました。ケンタとアキラは新しい友達になりました。明日も一緒に遊びます。Teman baru. Nama saya Tanaka Kenta. Bulan lalu, saya datang ke sekolah ini. Ini adalah sekolah baru. Saya sedikit khawatir. Apakah saya bisa mendapatkan teman? Hari ini, saya belajar di kelas. Pada jam istirahat, seorang anak laki-laki datang. Namanya adalah Akira. Akira-san berkata kepada saya, "Ayo bermain bersama." Kami bermain sepak bola di luar. Menyenangkan sekali. Setelah bermain sepak bola, Akira-san memberi saya jus. Saya berkata, "Terima kasih." Kenta dan Akira menjadi teman baru. Besok juga kami akan bermain bersama.